Aro na·simang sakantikoba anga mittelna sika. Anga bang·ede aganjawa ripengrang, maina ia meeting-rang ro·engaha. Aro dingtangmancha an·chingni Chief Minister da·al an·ching baksa donga. Anga ma·sia da·al pilakan bini ku·rangkosa knana sikbatenga. Uni gimin anga bang·e aganjawa. Indiba anga na·simang sakantiko ia cholko ra·e mol·molna sika. Ia an·chingni party-na namen gamchatgipa election ong·a. Aro dingtangmancha ia angnaba namen gamchatgipa election ong·a. Maina ia seat-ko, MP-ni seat-ko, bilsi 40 batpile angni pagipa nirokaha. Na·simangna ka·sae MP-ni kamko bia ka·aha. Aro ua pilak kamrangko ka·angkuna gita angniba gisiko sikani donga. Da·al na·simangni ka·sachi ia cholko man·pa ong·ode, Nokgipa Isolni ka·sachi ia cholko man·pa ong·ode, angni man·a dipet anga na·simangna kamko ka·angkugen. Dingtangmancha da·sio an·chingni MLA-rang aganengachim, ia state-ni kamrangko an·chingni Chief Minister aro an·chingni MLA-rang bilongen name ka·engenga. An·chingni state-o dingtangmancha da·al dingtanganiko an·ching nikna man·enga. State-ni budget-rang bang·batruruenga. Aro an·chingni ia kamko bilake ka·gipa darang gipin ong·ja, indiba an·chingni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani leadership-o da·al an·ching ia dingtanganirangko nikna man·enga. Ia pilakko bakko ra·na gita, ia pilakko bilaka dakna gita an·ching, an·chingni party-ni MP-ko Delhi-ona watatna nangchongmotgen. Uni gimin, sangjaoba, chapjaoba, da·al anga na·simangni candidate ong·e na·simangni sambao chadengpaenga. An·chingni CM-ko bilaka dakna gita, an·chingni state-o nambatgipa development-ko ra·bana gita, an·ching NPP-ni MP-ko Delhi-china watata ong·ode, pilak kamrangko bilakdape ka·na man·gen ine anga bebe ra·a. Da·al, an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma, bang·a somoio state-ni kamkoba nirokna nangenga. Uan apsan kamrangko niatna gita Delhi-chi i·rokrokna nangenga. Somoi dongjaoba, anga biko nikenga. Salantini gita basakobade bia songgrena nangenga. Haida, an·chingni party-ni MP dongpa ong·ode, centre-o dongemingna bini palo ia pilak kamrangko dakchakna gita man·gen. Uni gimin, anga na·simangko mol·molna sikenga. Da·al, ia pilak kamrango bakko ra·na gita, ia pilak kamrangko bilakdapatna gita, hai an·ching sakantian, an·chingni CM-na, an·chingni Chief Minister Pa Conrad K Sangmana bilko on·dapna, aro re·baenggipa 11 tariko, na·simangni gamchatbegipa vote-ko NPP-ni symbol, kitapni symbol-o, aro angni bimungo, Agatha K Sangmani bimungo on·pachina mol·mole, angni agananikoba anga inon matchotatgen. Na·simang sakantiko anga mittelna sika, maina na·simangni gamchatgipa somoiko chingna na·simang on·aha. Nokgipa Isol na·simang sakantinan pattichina, A·chik a·song tangbangchina, NPP tangbangchina, pilakkon mittela.